Emang bocah kerjanya pada mainnya doang, pada nyampah, kagak pada disapuin sampai berantak begini. Gua mah heran banget dah, ah, anak-anak zaman sekarang. Mana kalau suruh ngapa-ngapain pada males-males banget. Abang ya kalau dilihat ini kan lagi berantakan banget ini Roman ada sampah mulu, ada bawah, ada apaan, ada di rokok, sapuin kek, mau kita mah ini mah kagak, main-main aja, mari nyampah nyampah aja, mari. Gua masih heran banget sama anak zaman sekarang, kagak ada otaknya, tapi ada otaknya. Dikata sekolah, ya sekolah. Dikata udah gede, udah pada kenal pacaran. Gua jadi heran banget ini sama Romannya. Romannya sampah pada berantakan ini, masih berantakan kagak mau disapuin. Abang enggak, ilah, ilah, toh, zaman sekarang dah, pada ngapa itu tahu lah, pada ngapa mulanya bisa terjadi begitu. Gua heran banget. Anak-anak zaman sekarang udah punya, udah pada males-males banget. Apa? Abang nggak kalau kita seduhin kopi mulu tiap hari di mari, Romannya agak ada inisiatif banget. Lumayan nih kalau gue main kemari seduhin kopi sama Bang Joy, minimal gue rapiin deh tempatnya. Lah ini mah kagak deh, berantakan amat. Eh, bocah kalau dibilangin pada diem aja lu, bukan pada nyaut. Gue mah heran banget. Tuh, dibilangin pada diem aja nyaut kagak apa kagak tuh, gue mah heran banget. Jadi kita mau lah mana yang nyapuin, ngapain, berantakan banget tidak ah.